Well, hallo. Vondoag es November de 11. Daut es nu aul soo owes, daut es nu mau haulf 8. Daut ekj wudd vondoag mol een bät lota schlopen gonen. Un vondoag well ekj moaken Rappspäa moaken. Menschen wundren eenjemol un ekj hab foaken selfst jewundat, aus eena kaun Rappspäa moaken onen Schwien schlachten. Ekj jleew daut jeit. Miene Mam haud latst daut wia soo fein utjekomen, soo nu woa ekj daut uk proowen. Ekj hab mie Rebben, Schwiensrebben em Stua jekoft. Un ekj hab mie een Amakje Schwienschmolt jekoft. Un nu well wie Rappspäa moaken, Rappspäa broden. Soo, ekj well wiesen waut wie doatoo brucken. Dankscheen. Soo, kjikj mol doa. Doa hab wie de Schwiensrebben. Hab ekj mie een bät jeschnäden. Dit es sea fein. Dise komen von New Zealand. Doa, dicht bie von Australien. Von doa komen dee. Ekj jleew daut woat sea scheenet Rappspäa jäwen. Wie brucken bloos soone Rebben un hia hab wie Schwienschmolt. Daut saul Schwienschmolt sennen. Soo, wan jie daut kjrieen kjennen, wua em Stua, kjeept junt daut. Daut es billich. Ekj tool 5 Dolla fa dit. De gaunze Gloon Schmolt. Soo. Nu woa wie Fat heet moaken un hia hab ekj een Gussgropen. Wan jie haben, bruck jie soon, wan nich, dan bruck jie een aundren. Oba ekj jlikj emma een Gussgropen. Nu woa wie daut Fat heet moaken un dan woa wie de Rebben doa nenn. Dankscheen. Jo, nu woa wie ons daut Schmolt heet moaken. Un dan woa wie daut Rappspäa hia nenn. Dankscheen. Okay, nu hab wie daut Fat hia 354 Grod. Un nu woa wie aunfangen, Rebben doa nenn to, Rappspäa nenn to lajen. Daut woat een bät sea sacht. Wie wellen hia nich noch eens daut äwaspretzen, daut een Fia jeft. Jo, een bät Solt doa nenn lajen. Daut jeit je secha bie ons scheen. Jo. Un daut Fat woa wie nich heeta loten gonen aus 350. Dan brent ons daut veleicht eens noch aun. Jo. Jo. Nu hab wie daut Fat hia soo aum gonen. Wie wellen daut nich mea aus 250, 251. Nich mea, veleicht een kjlien bät rauf dreien, Stekj 240, 230. Sonst woat ons daut too hastich too brun. Soo, wie woaren de Temperatur een bät rauf brinjen fa Stekj 225. Dankscheen. Jo, nu hab wie de Temperatur opp 233 Grod. Mie lat daut groots fein, doa woa wie daut nu hoolen. 233 Grod Fahrenheit. Doa woa wie daut nu hoolen. Mie lat daut groots sea fein. Fangt aul een bät eene aundre Kjlia to kjrieen, un wan jie wisten, woo dit rikjen deed, oh, oba daut rikjt scheen. Un ekj mie wudd de Uagen to kniepen, ekj wudd eefach jleewen, hia woat Schwien jeschlacht un Jreewen un Rappspäa utjebrot. Oba jo, dise Rebben, dee kjenn jie em Stua kjeepen. Kjeept jie een Ama Schwienschmolt. Un dan brod jie dee ut, bat dee fein brun reesch sent, soo aus jie dee jlikjen. Un dan een kjlien bät Solt äwa. Un dan Faspa oppsaten. Oba Faspa oppsaten. Met Kjrinjel un Tweebackjes un Rappspäa. Kjikj mol dit. Daut haft hia nu aul bie eene haulwe Stund soo fein jekoakt. 230, 235, 240 Grod Fahrenheit. Wie wellen daut nich hecha aus daut. Daut brot soo sea fein, koakt soo sea fein. Ekj jleew, daut woat bloos vondoag sea, sea scheenet Faspa jäwen. Dankscheen. De Temperatur es nu 240. Daut jeit hia bie ons een bät han un trigj, 240, 235. Nu kjikj mol. Fangt daut nich aun schmock to loten, daut haft nu 40 Minuten jebrot. Oh, daut rikjt oba soo scheen. Oh, oba jo, dit es nich fa soone Menschen, waut doa bloos Jreens jlikjen. Dit es fa soone Menschen, waut doa Fleesch jlikjen. Dit woat oba sea scheen schmakjen. Kjikj mol, woo straum daut aunfangt to loten. Daut haft nu dree Viedel Stund jekoakt, wan jie kjikjen, kjikj mol doa, de Rebben, dee fangen doa opp eemol een bät aun rut to kjikjen. Dan sent wie meist foadich. Jo, wan wie kjikjen, de Rebben, dee wellen doa een bät rutkjikjen. Oba fangt aun sea schmock to loten. Daut es nu brun aula toop, ekj jleich daut fein brun. Soo, ekj jleich noch eemol een Stekj 15, 20 Minuten un dan sent wie veleicht foadich. Un mie kjemt soo väa, de Temperatura 244, 250 es bloos krakjt perfekt. Soo, daut es waut wie hia dan nu doonen. Dit es een Proowstekj, ekj hab noch nich ea jedonen, oba mie sitt soo wiet, kjemt ons daut sea schmock ut. Dankscheen. Un daut met ieescht omjerieet. De unjaschte, dee well wie nich too brun haben un de bowaschte nich too witt. Soo, dan hia bie ons noch een bät soo omrieren. Oh, waut kjikjt mol, oh, waut sitt daut oba schmock. Emma han. Ieescht mol omrieren, daut dee aula fein jlikj brun woaren. Ekj jleew, wie woaren vondoag sea scheenet Faspa haben. Daut weet jie. Stua foaren, Rebben kjeepen un moaken Rebspäa. Okay, daut haft nu eene Stund jekoakt. Dan woa wie daut hia nu rutnämen. Ekj jleich daut noch brun. Soo, ekj hab daut nu krakjt eene Stund jekoakt. Un dan doo wie daut hia soo steit opp soon Papia steit opp. Woa ekj daut wiesen. Daut daut fein auflakjen kaun. Soo, kjikj mol dit. Ekj woa junt daut wiesen, wan daut hia aula krakjt bowen es. Un dan well wie mol een bät schmakjen. Soo, nu hab wie daut Rebspäa hia aula rut. Un ekj doo daut dan met een bät growet Solt, fuaz een bät besolten, soo es dit. Aun beid Sieden, eemol een bät omdreien. Un ekj jleich daut noch reesch. Un wan jie daut nich gaunz soo reesch jleichen, dan doo jie daut 15 ooda 20 Minuten ea rutnämen. Oba jo, dit lat mie soo, daut haft ons jejlekjt. Daut ieeschte Mol waut wie han Rebspäa jemoakt, doa, kjikj mol. Ekj hab hia Rebben em Stua. Un brod jie dee fa eene Stund un dan hab jie Rebspäa. Bloos sea fein. Na jo, dan woa wie dit mol wada schmakjen. Ekj hab hia een bät Rebspäa. Daut ekj emma saj, woa wie dankboa sennen, daut Gott ons wada jesäajent haft. Nu woa wie dit mol schmakjen. Bie mie fält bloos noch fresche Tweebackjes. Oh my goodness. Dit schmakjt scheen. Wow. Moakt daut uk, daut betolt sikj. Dit es enne Garage, wua daut noch een bät spretzen deit, opp de Flua opp jeit, dan bodat daut nich. Oba dit es daut wieet. Nu, dit es Rebspäa. Ekj hab een bät reesch fa mie. Dit es reesch well un daut daut 15 ooda 20 Minuten ea rutnämen. Oba kjikj mol doa. Soo fein reesch. Dietschlaunt, wie woaren nu bloos to Freestikj, to Meddach un to Owent aus Faspa haben un Rebspäa äten. Wow! Prooft daut. Dankscheen. Hia von Strucklaunt, Manitoba.